Allez, reposez-vous bien. Le docteur Reed m'a donné les résultats de Monsieur X, mais ils sont dans ma mallette et j'ai égaré la clé. Laissez-moi faire. Oh, j'adore ces trucs. Tenez, les voilà. Hé, comment se fait-il que vous ayez à la fois un badge smiley et un revolver? L'un c'est au cas où j'aurai un coup de cafard et l'autre c'est au cas où j'aurai un très gros coup de cafard. Bien, à demain, Ted. On verra.